Nkauj Hmoob Nplog ntxhov nyiaj tshaj plaws yuav tib cov thaj laus laus xwb, nkauj Hmoob Nyab Laj ruam ruam tsis tau paub ntxhov nyiaj. Kuv los teb nej cov lug me ntsis ob hnub no pom nej nrov tshaj plaws los zoo nkaus yuav sib ceg thiab sub. Tab sis nej los noog txhob raws cem kuv na, txawm Hmoob Nplog los noog los txhob raws cem kuv. Kuv yog tus nkauj Hmoob Nyab Laj tab sis mas kuv ntxhov nyiaj tshaj plaws, kuv xav yuav tus thaj laus laus, thaj laus laus tsis kam yuav kuv na, nej hais tsis ko na. Tab sis mas hais tiag tiag no mas peb nkauj Hmoob Nyab Laj no mas peb nyiam cov me tub hais tias kom lawv hlob peb ib ob xyoos xwb, peb plaub xyoos tej ntawd xwb. Cov tib neeg hlob peb ntau ntau no ces nws txawm muaj nyiaj npaum cas los zoo nkaus peb Hmoob Nyab Laj puab tsis tau nyiam txog qhov no na. Muab hais kiag tias puab tsis tau ntshaw nyiaj pes tsawg na. Puab ntshaw tus neeg kom zoo nraug ntxiag, mus ua ke los kom ob leeg zoo nkauj zoo nraug ntxiag sib phim. Txawm hais tias lub neej txom txom nyem los tsuav yog tau tus neeg nyiam, qhov no yog qhov puab xav tau, ces puab tsis tshua nco qab ntshaw nyiaj no. Txawm hais tias lawv niam lawv txiv los ib yam nkaus yom. Txawm tias lawv niam lawv txiv yuav txom nyem npaum cas, lawv yug tau ib tug ntxhais zoo nkauj npaum cas, lwm lub teb chaws cov txiv neej uas peb 40 xyoo 40 50 xyoo, lawv los txog lawv nyiam tus ntxhais ntawd npaum cas, tus ntxhais ntawd tsis nyiam los yog tias tus ntxhais lawv txawm nyiam los nws niam nws txiv tej zaum twb tsis pub yuav thiab. Yeej vim nyiag nyob nyiag ib sab ntuj, nws niam nws txiv xav tias muab tso ib pliag puab coj mus tsis paub tes puab ua zoo los ua phem, puab yog neeg zoo neeg phem, ces puab yeej tsis pub yuav na. Muab hais ncaj ncaj tias cov tib neeg lag laug puab lug yuav poj niam rau peb teb chaws Nyab Laj tsis hais Suav los yog tias Hmoob lwm nyob rau lwm lub teb chaws na, puab hnub nyoog 40 50 xyoo lawm ces puab lug yuav peb li me ntxhais Nyab Laj teb 17 xyoo 18 xyoo 14 50 xyoo no ces tej zaum yuav txog 100 tug tej zaum ntshe muaj peb tug seb puas kam yuav xwb. Dhau qhov ntawd ces yeej yuav tsis laib no. Yeej peb teb chaws Nyab Laj no ces puab yeej tsis nyiam cov thaj laus laus, muab hais ncaj ncaj thiab mas puab yeej tsis nyiam tus laus laus thiab no. Tab sis mas kuv pom li tias Hmoob Nplog no mas muaj ib txhia mas lawv tej tug me ntxhais zoo nkauj lawv yuav tej tug thaj laus laus li nej hais thiab tiag. Tab sis mas kuv hais nej os, Hmoob Meskas cov thaj laus laus zoo nraug ntxiag ho laus laus tab sis mas hnav khaub ncaws rau coj xub ntxiag thiab zoo nkaus zoo yam tias teb chaws Meskas nws nyob tau tias huv huv siab xab xab ab na ces puab laus laus los puab hnav tau khaub ncaws huv huv siab ces kuj zoo nraug ntxiag thiab ho. Thiab lawv laus laus los lawv mus yuav poj niam ntawd lawv kuj xaiv tus zoo nkauj tshaj plaws, koj tsis zoo nkauj koj xav yuav Hmoob Meskas twb tsis yuav koj, koj nkag siab os. Koj tsis zoo nkauj koj xav yuav lawv, lawv twb tsis yuav koj thiab. Tsis tas li ntawd los koj tsis paub ntaub ntawv no ces koj xav yuav lawv los tej zaum koj tsis muaj txoj moo koj twb mus tsis txog lawv teb chaws thiab na. Cov hais tias lawv tau mus lawv yog tus neeg muaj moo tshaj plaws ho thiab tsis tas li ntawd na, Hmoob Nplog los twb tsis yog tias tag nrho ne, Hmoob Nplog tsuas qee tug xwb, Hmoob Nyab Laj los tsuas yog tias qee tug thiab xwb ntawd na, txawm Hmoob nyob qhov twg los qee tug xwb. Ho hais txog kev ntshaw nyiaj ces peb txhua tus ntshaw nyiaj, peb txhua tus yeej ntshaw nyiaj los tus ruam ruam nws twb txawj ntshaw nyiaj na. Zoo yam tias ib tsam nej yuav hais tias cas peb Hmoob Nyab Laj ho tuaj yuav cov txiv laus laus nyob rau Suav teb thiab. Hais ncaj ncaj no, cov Hmoob Nyab Laj no ces muaj tej zaum 100 tug tuaj Suav teb no tej zaum muaj peb tug nws niam nws txiv txaus siab muab nws muag tuaj los yog tias txaus siab tso nws tuaj. Tab sis mas cov mas puav leej yog puab lub neej txom nyem los yog tias puab lub neej muaj kev tu siab ntau ntau yam ces puab niam puab txiv lawv kuj tsis pub puab tuaj ces puab nyiag kev tuaj xwb. Tuaj txog Suav teb no ces kuj tau tus laus laus los kawg cas pees ne, tuaj txog teb chaws no twb tsis pom qab cas ces cas pees xwb os. No qhov no ces yog qhov cas pees lawm xwb. Tab sis mas nyob li ntawm cov viv ncaus Hmoob Nplog no ces feem ntau yog lawv niam lawv txiv txaus siab rau lawv tuaj nyob rau teb chaws Suav los yog tias txaus siab rau lawv mus yuav txiv lwm lub teb chaws na. Ces lawv niam lawv txiv tau nqi taub hau, qhov no mas nws yog qhov zoo tshaj plaws. Kuv niam kuv txiv lam txaus siab tso kuv mus li ntawd mas ntshe kuv niam lawv twb tau nqi taub hau no. Ces yog tias nej niam nej txiv txaus siab tso nej tuaj no los nws yog qhov zoo tshaj plaws, nej niam nej txiv yug tau nej tseem tau nqi taub hau noj thiab. Ho peb Hmoob Nyab Laj ces lawv hlub hlub lawv cov me nyuam ces lawv ntshai tsam ces mus ces puab muab tua tuag li ub li no, ces lawv yeej tsis pub mus li ces txog thaum kawg ces nyiag kiag kev mus, ib daig lawv twb tsis tau noj ne. Thaum ntawd ces paub tias ob paub li ntawd ces thaum ntawd kuv tso kiag nws mus ntshe kuv twb tau nyiaj noj, tsuas tau los tias paub li paub li no xwb na. Ces tiag tiag mas yog tias nej tus me ntxhais xav xav tuaj ces ua ntaub ntawv nws tuaj nws xav, txhob cia nws nyiag kev nws nyiag kev mas ib twb tsis los tus txiv raws siab xav, ob nej twb tsis tau ib daig nyiaj noj hlo. Qhov no mas yog qhov yog tias lawv ua lub neej txom txom nyem tiag tiag lawv muaj kev lwj siab txaus txaus lawm ces lawv xav tuaj ua ntaub ntawv du lug rau lawv tuaj lawv ntag. Muaj tus neeg tog los ua ntaub ntawv rau lawv tuaj lawv, qhov no yog qhov kuv hais li no rau nej xwb. Tab sis mas zoo, qhov zoo tshaj plaws yug nyob yug teb yug chaw yog qhov zoo tshaj plaws. Ces kuv los hais li ntawd xwb, tiag tiag peb txhua tus ntshaw nyiaj ib yam.